다 자랑기네 신신난게기 파소기 뉴기데 준바도 주문한 바소다 Więc najpierw chciałbym pozdrowić wszystkich słuchających. Całe duże zgromadzenie Sangi, wszystkie mniszki, mnichów i wszystkich przyjaciół w Darmie, którzy słuchają przez internet. Mam nadzieję, że macie się dobrze. 이제 거스 봐봐대 라망업집에 지시 시하다 디 거스 봐봐 Więc kontynuujemy nauki do tekstu 50 strof o guru. 단지바 시샤지 슈예베 인두산에 다 sab제다 그거 지들 주바사한테 투여브레 다 그거 지들 주바사 디 나네 유위와 사디 슈시미체르바 Więc zgodnie ze strukturą tekstu przedstawioną przez Tsongkhapę jesteśmy teraz w części okazywania szacunku guru. I pierwszym punktem odnoszącym się do tej części jest widzenie guru jako Buddę, a drugim punktem jest okazywanie szacunku cieniowi guru i innym tego rodzaju rzeczom. Więc spróbujemy omówić te dwa punkty. Kiedy w odniesieniu do tych czterech głównych rodzajów podążania za guru, czyli do okazania szacunku, prezentowania darów, usług i praktyki, to tutaj chodzi o okazywanie szacunku. To jest ta część dotycząca okazywania szacunku. Teraz w tekście jest to strofa 22. Strofa 22, która brzmi mniej więcej tak. Dlatego uczniowie, którzy rozwinęli współczucie, szczodrość, etyczną dyscyplinę czy cierpliwość, nie powinny nigdy widzieć mistrza jako odmiennego od Vajradhary. Więc jest to strofa 22. I tutaj mamy jak zwykle tabelkę z wyszczególnionym znaczeniem poszczególnych słów tej strofy w sanskrycie tybetańskim, chińskim i angielskim. Tybetański pochodzi z Tendziuru, natomiast chiński pochodzi z tłumaczenia z czasów dynastii Sang. Więc te dwa pierwsze linijki mówią o uczniach obdarzonych współczuciem, którzy rozwinęli współczucie, szczodrość, etyczną dyscyplinę czy cierpliwość. Więc jakby dwie pierwsze linijki mówią o właściwościach uczniów, o cechach uczniów. Czyli to mówi o tym, że sam uczeń musi naturalnie mieć wielkie współczucie dla istot i w ten sposób i pragnąć im pomagać, tak? Uczeń powinien mieć również niewielkie przywiązanie do bogactwa i rzeczy, że powinien być hojny, zdolny do składania guru różnorodnych darów, do hojności wobec biednych i potrzebujących. Muszą utrzymywać dyscyplinę przestrzegania ślubowań bodhisattwy,
która opiera się na altruizmie, ale również musi przestrzegać swoich podstawowych czy ślubowań, czy ślubowań Samaja. I jest to, krótko mówiąc, to powinna być osoba, która powinna pragnąć osiągnąć stan Buddy, w szczególności osiągnąć stan Buddy w tym życiu. I dlatego powinna, i dlatego rozwija te wszystkie właściwości właśnie w tym celu. 다 된주비게 로마 신이들 템바 예베이나 아니 라마 템바데 쳐다 템바 Więc jeżeli uczeń ma takie właściwości i podąża za swoim guru, 다 쳐다 템바 영하기 자기 조지 to istnieje szansa, że faktycznie będzie postępował zgodnie z dharmą, ale najważniejszym jakby wyróżnikiem, że będzie postępował zgodnie z dharmą, jest to, jak postrzega swojego guru. Uczeń musi zawsze postrzegać swego guru jako bóstwo, jako swojego idama lub jako Buddę. I to jest niezwykle ważne. W komentarzu Tsongkhapy czytamy, że guru jest takim polem zasługi i że guru jest taki sam, jak wszyscy Buddowie. Dlatego prawdziwi uczniowie nie uważają mistrza Vajry za oddzielnego odnosiciela Vajry, czyli Vajradhary, i zawsze widzą go tożsamego z Vajradarą. Prawdziwi uczniowie mają cechy współczucia, podstawę Mahayany, oznaczają się szczodrością, odrzucania wszelkiego samolubnego przywiązania do swoich ciał, posiadłości, właściwości, poświęcania ich istotom, znaczy dedykują to wszystko czującym istotom, mają również dyscyplinę czystego dotrzymywania ślubowań, które złożyli, oraz cierpliwość, aby nie zniechęcać się złymi praktykami i wyrzeczeniami istot. Więc tak Tsongkhapa jakby te dwa wilniki opisywał, przedstawiał. Więc Tsongkhapa również mówił o tym, jak postrzeganie, widzenie guru jako Buddę, że nie powinniśmy go postrzegać jako zwyczajnej osoby, zwyczajnej istoty. I o tym mówi bardzo wiele tekstów. Sam Tsongkhapa w swoim komentarzu jakby przytacza różne cytaty z bardzo różnych tekstów, które jakby potwierdzają to twierdzenie. Nie mamy czasu, aby przejrzeć wszystkie te cytaty, jakby przestudiować wszystkie te cytaty, więc wymienię tylko kilka najważniejszych. Większość cytatów, spis, który cytuje Tsongkhapa, pochodzi z Anuttara Tantry. Nie uwzględniono wśród nich jednego jedno pochodzi z Charya Tantry. Więc jakby wygląda na to, że jakby głównie Anuttara Yoga Tantra jakby podkreśla to postrzeganie guru jako Buddę. I na przykład z takiej wielkiej tantry Abhisheki Vajrapaniego tam jest taki cytat. Panie tajemnic, jak uczeń powinien postrzegać mistrza? Tak jak postrzega Bhagavana Buddę. To jasno mówi, że uczeń powinien postrzegać mistrza Vajry jako prawdziwego Buddę. Więc to jest jakby taki bardzo wyraźny cytat, bardzo oczywisty cytat.
Ale są również inne cytaty, na przykład z Guya Samadży. 규디 오면 나로 라메 규 좀도 마스비 규디 오면 나로라야 아니 라마상게 스타와디 송요레사 베스연 좀 Więc tego rodzaju cytaty, tak jak wspomniałem, znajdujemy w Anuttara Yoga Tantrze, ale również w niższych tantrach. 롱된 제베기 아니 규롱 Na przykład właśnie Guya Samadża Tantra, cytat z tej tantry brzmi mniej więcej tak. Bhagavanie, jak wszyscy Tathagatowie i wszyscy bodhisattwowie powinni postrzegać mistrza, który został obdarzony tajemną vajrą ciała, mowy i umysłu wszystkich Tathagatów, Guya Samadży. Dziecko szlachetnej rodziny, wszyscy Tathagatowie i bodhisattwowie postrzegają ich jako bodhicittę vajrę. Dlaczego? Mistrz jest tym samym, co bodhicitta. Nie można ich rozdzielić na dwie rozdzielić. Abhisheka Guya Samadży reprezentuje Abhishekę innych tantr, więc mistrz Vajry również je reprezentuje. Bodhicitta Vajra to inne imię Vajradhary. Zgodnie z komentarzem Tsilupy z Guya Samadży nie można rozdzielić na dwa metod i Dharmakai Bodhicitty Vajry, ponieważ mówi się, że w czasach takich jak obecne, kiedy nie możemy faktycznie zobaczyć Buddy, Buddowie wchodzą do ciała mistrza Vajry i przynoszą pożytek innym czującym istotom. Celem postrzegania ich jako nierozłącznych z Buddą jest posiadanie równej wiary w Vajradharę i Guru, ustabilizowanej w byciu Vajradharą oraz gromadzenie nagromadzeń i tak dalej. Więc to jest jakby, to są jakby takie cytaty z tych starych tantr Guya Samadży. Więc tutaj trzeba pamiętać o tym, kiedy się czyta ten cytat, że ten Bodhicitta Vajra to jest jakby właśnie inne imię Vajradhary. Tutaj cytuje się również inny komentarz, staroindyjski komentarz do tantry Guya Samadży. I tutaj jakby ten komentarz mówi o tym, że ta Bodhicitta Vajra, czyli Dharmakaya, jest jakby tą podstawą, z której pojawiają się te foremne kaje, czyli Samogakaya i Nirmanakaya, i w ten sposób nasz guru jest taką właśnie Nirmanakają. I że kiedy otrzymujemy, w szczególności kiedy otrzymujemy Abhishekę od mistrza, to wszyscy Buddowie i Bodhisattwowie jakby błogosławią, wchodzą w 3 bramy naszego mistrza, i więc one są obecne jakby w tym momencie i szczególnie w tym momencie powinniśmy widzieć naszego mistrza jako tożsamego z Buddą albo z Idamem. Powodem, dla którego chodzi o to, żeby mieć taką samą wiarę, taką samą zaufanie do Vajradhary i do naszego guru. Żeby widzieć jakby, nie o to chodzi, żeby widzieć ich w tej samej formie, tylko żeby mieć takie samo oddanie, takie samo zaufanie do nich. Jest jeszcze jeden cytat, który przytoczę. To jest w 15 rozdziale innej tantry.
w której mówi się w ten sposób, ten, który jest nazywany Vajradarą, przyjmuje formę mistrza, dążąc do dobra istot, pozostaje w zwyczajnej formie. Więc to jest więc tu troszeczkę istnieje tutaj jakoś to gdzieś pokazuje różnicę w tym cytacie pomiędzy tym, który jest obecny w Kandziurze i tym, który jest później obecny w Tandziurze, w Tędziurze w jednym z komentarzy, ale znaczenie jest praktycznie takie samo. Chciałbym również podzielić się moimi własnymi przemyśleniami na ten temat, już nie cytując żadnych komentarzy, tylko co ja jakby zebrałem na ten temat. Więc bycie guru i mistrzem, bycie guru czy mistrzem nie oznacza, nie od razu oznacza bycie Buddą oczywiście. Na przykład, gdy w Skarbnicy Wiedzy Lodro Taje opisuje w fragmentach różnych rodzaju, mówi o różnych rodzajach guru. 3 typy to generalnie zwyczajne istoty, bodhisattva, nirmanakaya i sambhogakaya. Zgodnie z 4, jeśli jesteś początkującym, guru, za którym podążasz, jest zwykłą osobą. Kiedy twoje zaciemnienia są w pewnym stopniu oczyszczone, jest bodhisattvą na poziomach. Gdy twoje karmiczne zaciemnienia są w większości wyczerpane, jest bodhisattvą na wysokim poziomie. Gdy jesteś na ścieżce widzenia, duchowy przyjaciel jest Buddą Nirmanakają, a gdy jesteś na wysokich poziomach, duchowy przyjaciel jest Sambhogakają. Jednakże ale jednocześnie, ponieważ nawet jeśli twoja karma nie została oczyszczona, możesz być pod opieką emanacji Buddy czy Bodhisattwy. Więc niekoniecznie jest tak, że jeśli jesteś zwykłym człowiekiem, to twój duchowy przyjaciel też jest zwykłym człowiekiem, tak? Więc z jednej strony to jest to, jak my postrzegamy, jakie my mamy, czy mamy czyste postrzeganie swojego guru, czy nie, a drugim jest to, że nasz guru może być autentycznym Buddą, czy tego widzimy, czy nie. Tak jak istnieją 4 typy tych duchowych przyjaciół Mahajany, wspomniane właśnie, tak samo można klasyfikować ich jako zwyczajne i szlachetne istoty. Nie jest tak, że guru sekretnej mantry musi być Buddą. Nie jest tak, że zwykła osoba nie może otrzymać inicjacji, czy udzielać inicjacji, czy być guru. W tajemnej mantrze naucza się wielu różnych cech guru, ale nie mówi się, że muszą oni osiągnąć stan najwyższy poziom bodhisattwy, czy być Buddą. To nie jest jakby wymagane od mistrza Vajrayany. Ale mimo wszystko, niezależnie od tego, czy guru jest prawdziwym Buddą, czy nie, to uczeń musi mieć nieograniczoną wiarę i wielki czysty pogląd, wielkie czyste widzenie tego Buddy. To w tych kategoriach ważne jest, aby mieć wiarę w guru, tak jakby był prawdziwym Buddą, nawet jeżeli go nim nie jest. Jest tu kilka głównych punktów, które trzeba zrozumieć. Jednym jest to, że sposób, w jaki postrzegamy guru, kiedy oni wydają się zwykłymi istotami, a w rzeczywistości są emanacjami Buddów i Bodhisattvów. Na przykład Lodrak Marpa był znany jako emanacja Bodhisattwy Samantabhadry lub Dombi Heruki. Tak się mówi, prawda? Również biografie wielu innych, ale wyglądał dla ludzi, którzy go spotykali, jak zwyczajna osoba. Kiedy idziemy do klasztoru jakiegoś, na przykład, weźmy na przykład Rumtek.
To nie możemy powiedzieć, że w Rumteku, w klasztorze Rumtek nie ma żadnych emanacji Budów i Bodhisattvów. Musimy pamiętać, że są takie rzeczy, które są dla zwyczajnych istot niedostrzegalne i wobec czego my nie jesteśmy w stanie stwierdzić, więc nie jesteśmy w stanie stwierdzić, że w Rumteku obecnie jest jakaś emanacja Buddy czy Bodhisattwy, albo że jej nie ma. Po prostu nie potrafimy tego powiedzieć. Podobnie w starożytnych Indiach byli różni Sidowie, różni indyjscy Sidowie, którzy, mieli ciała, przedstawiali się, byli na przykład w takich bardzo, jako tacy bardzo ludzie takich na przykład niższych kast, na przykład Saraha był służącym prostytutki, a Tilopa był rybakiem. Więc fakt, że człowiek pojawia się w jakiejś zwyczajnej, zupełnie pospolitej formie, nie znaczy, że nie może być nadzwyczajną istotą. O tym mówiło bardzo wielu uczniów i bardzo wielu mistrzów przeszłości. Na przykład Acharya Gunaprabha, który był autorem Sutr Vinai, mówił o tym, że Buddha wszedł w jego serce, i w ten sposób napisał te Sutry Vinai, bo czuł tego Buddę w swoim sercu, tak, w sobie. A później i te Sutry Vinai wyszły wspaniale, faktycznie brzmiały jak autentyczne słowa Buddy. Natomiast później, kiedy Gunaprabha próbował pisać autokomentarz do tych Sutr Vinai, to nie wyszło to zbyt dobrze i ten tekst nie jest jakiś specjalny. I Gunaprabha właśnie tym to tłumaczył. Ponadto, aby zaangażować się w aktywność wszystkich Buddów, musimy to polegać na naszym guru. To nie jest tak, że możemy to jest tak jak w tym przykładzie, że samo słońce nie wywoła pożaru, nie rozpali ognia, ale kiedy przyłożymy, weźmiemy do ręki lupę czy szkło powiększające, to wtedy to szkło powiększające skupi ogniska światła słońca i pojawi się, możemy w ten sposób stworzyć ogień, tak? Rozpalić ogień. I jakby nasz guru jest taką lupą, takim szkłem powiększającym, który pozwala nam skupić te błogosławieństwa, skoncentrować nasze wysiłki na tym celu. Więc nawet jeżeli nie możemy widzieć, otrzymać błogosławieństw samego Buddy, czy otrzymać jego, nie mamy tego szczęścia, aby spotkać Buddę, usłyszeć jego nauki, mamy szczęście spotkać naszego guru, który jest jak te szkło powiększające, skupi dla nas odpowiednią ilość błogosławieństw i nauk, żeby pomóc nam się rozwijać. A poza tym, nawet gdyby Buddowie faktycznie Budda się pojawił, jakiś Budda przed nami, zaczął nas błogosławić, zaczął nas uczyć, to i tak byśmy go nie widzieli, po prostu ignorowalibyśmy to, bo nie jesteśmy w stanie go zobaczyć. Więc jaki pożytek byłby z tego? Więc dlatego często się mówi, że nie ma większego Buddy niż nasz guru, bo guru pojawił się, widzieć możemy go słyszeć,
Jest, więc dla nas, z naszej perspektywy, nie ma nic lepszego. On jest nawet lepszy niż Buddowie, którzy pojawiliby się przed nami, bo przecież tych Buddów nie bylibyśmy w stanie ani widzieć, ani słyszeć. Na przykład Mikio Dorje w jednym ze swoich tekstów mówił o tym, na jakiej podstawie uważamy guru za kogoś wyjątkowego. Więc Mikio Dorje to jest też... Więc Mikio Dorje mówi o tym, że nasz rdzenny guru jest takim najważniejszym z lamów, najważniejszym nauczycielem. Dlaczego? Dlatego, że on jakby tworzy taką stabilność wszystkich dobrych właściwości w naszym umyśle. Tą podstawą jest wiara, jest zaufanie, jest oddanie. I dzięki temu pojawia się w nas również współczucie. Wszystkie splamienia są oczyszczane, a wszystkie dobre właściwości wzrastają. I to właśnie dzięki guru to się dzieje w naszym umyśle, bo on tą podstawę stworzył, ta wiara jest tą podstawą i w ten sposób guru może jakby przynieść nam bezpośredni pożytek. Od nie mającej początku samsary do teraz mieliśmy wielu przeróżnych nauczycieli, wielu przeróżnych gurów. Na świecie pojawiło się też bardzo wielu i różnych wspaniałych guru, ale my nie mieliśmy z nimi żadnej więzi, nie mieliśmy żadnego związku karmicznego, aby ich spotkać. Natomiast z naszym guru, obecnym guru, spotkaliśmy go, my dzięki temu możemy otrzymać od niego nauki i się rozwijać. W pewnym sensie Buddowie są wspanialsi, doskonalsi od naszego guru, ale z naszej perspektywy dla nas, ponieważ my nie jesteśmy w stanie otrzymać nauk od tych wszystkich guru, od tych wszystkich, przepraszam, Buddów wypełniających przestrzeń, to jest dla nas nie przynosi nam to żadnego pożytku, nawet jeżeli oni w tej przestrzeni faktycznie są. Natomiast guru faktycznie okazuje nam bardzo wiele życzliwości, bardzo wiele współczucia i faktycznie jest dla nas, o nas możemy się rozwijać. Mistrzowie Kadampy na przykład też używali takiego porównania, że zwyczajni guru są jak ludzie, którzy nas karmią, kiedy jesteśmy głodni. Natomiast szlachetni guru karmią nas, kiedy już jesteśmy pełni. Czyli szlachetni guru zaczynają nam udzielać nauk dopiero wtedy, kiedy osiągniemy pewien poziom dojrzałości duchowej. Więc ci zwyczajni guru na pewnym poziomie, kiedy jesteśmy bardzo głodni, kiedy bardzo długo nic nie jedliśmy ani nie piliśmy, że na takim zwyczajnym poziomie tego rodzaju guru, którzy przekazują nam te podstawowe nauki, są bardzo ważni. Później, kiedy już jesteśmy bardzo dojrzali duchowi, to wtedy jesteśmy jakby gotowi na otrzymanie tych nauk od tych szlachetnych guru, Więc w pewnym sensie można powiedzieć, że ci zwyczajni guru na początku, ci zwyczajni nauczyciele na początku mieli jeszcze więcej życzliwości i byli dla nas jeszcze bardziej użyteczni. Często mówimy o tym, że nasi rodzice, nauczyciele, tacy zwyczajni nauczyciele w szkole są bardzo ważni, że okazują nam wiele współczucia.
Natomiast duchowi guru, którzy prowadzą nas na ścieżce prowadzącej do stanu Buddy, nawet jeżeli sami nie są Buddami, są jeszcze bardziej wartościowi, są jeszcze ważniejsi. I dlatego naprawdę powinniśmy postrzegać ich jako Buddów. Lama sosuikiwo yinbe ineya. Lama tizole wangkuruye chawan zebe kableya. Micio Dorje mówił, że nawet jeżeli guru jest zwyczajną osobą, jeżeli udziela abiszek uczniom i to kiedy udziela abiszeki uczniom, to wszyscy Buddowie naprawdę wchodzą w jego 3 bramy, czyli w ciało, mowę i umysł i naprawdę powinniśmy i błogosławią jego 3 bramy, więc naprawdę nawet jeżeli jest to zwyczajna osoba, powinniśmy wizualizować ją, widzieć w niej, że jest nierozdzielna od tego Buddy, od tych Buddów czy Bodhisattvów. Bo w momencie, kiedy otrzymujemy abhishekę od takiego nauczyciela, on faktycznie reprezentuje tych Buddów i Bodhisattvów. Dopiero wtedy faktycznie on jest jakby takim pośrednikiem i dlatego bez tego guru też nie bylibyśmy w stanie otrzymać tej aktywności, tego błogosławieństwa Buddów i Bodhisattvów. Sami nie jesteśmy na tym poziomie. Więc taki guru, dlatego często się mówi, że taki guru jest bardziej życzliwy, bardziej współczujący niż sami Buddowie. Jeżeli możemy widzieć naszych nauczycieli, naszego guru, szczególnie naszego rdzennego guru, jako autentycznego Buddu Bodhisattvę, to jest najlepsze, co możemy zrobić. Gdyż dzięki temu możemy rozwinąć takie oddanie, które zaowocuje autentycznym błogosławieństwem, zwyczajnym i najzwyczajnym błogosławieństwem przekazywanym przez naszych guru albo przekazywanym przez Buddów i Bodhisattvów. Więc samo modlenie się do jakiegoś nauczyciela, do jakiegoś guru nie wystarczy. Musimy faktycznie widzieć, że ta osoba, do której się modlimy, jest bardziej rozwinięta, jest doskonalsza od nas. Musimy i w szczególności, kiedy widzimy naszego guru jako najwspanialszego, najdoskonalszego, to dopiero wtedy będziemy mogli otrzymać od niego takie błogosławieństwo. Musimy mieć taką pewność, takie zaufanie w naszym umyśle i jakby modlić się do niego całym sercem, z pełnym entuzjazmem i dopiero wtedy otrzymamy jego błogosławieństwo, jeżeli będziemy go w ten sposób postrzegać. Mówi się, że nawet jeżeli to jest zwyczajna istota, to będziemy w stanie otrzymać jakieś błogosławieństwo z tego płynące. Czyli nasza wiara i nasze oddanie jest najważniejsze. Ta nasza wiara i oddanie jest jakby takim warunkiem niezbędnym do otrzymania takiego błogosławieństwa. Micio Dorje mówił o tym, że
Więc jeżeli nasz guru nie jest Buddą, a my tylko wyobrażamy sobie, że jest Buddą, to przecież to my tylko wyobrażamy sobie Buddów, bo przecież taki nasz guru jest też człowiekiem, jest też czasami głodny, czasami spragniony, czasami mu zimno, czasami mu za gorąco, czasami narzeka na coś, czasami jest niezadowolony albo zadowolony, więc wielu ludzi bardzo łatwo jest widzieć jakby więc jak możliwe jest, że to jest Vajradhara, skoro to jest zwyczajna osoba, która tak samo reaguje na świat jak my i też odczuwa ból i też musi jeść, też musi iść do ubikacji i tak dalej. A przecież Vajradhara jest doskonałym Buddą. Vajradhara nie odczuwa chłodu, głodu i tak dalej, więc jeżeli nasz guru ma być Vajradharą, to nie powinien czuć tego rodzaju rzeczy. Ale Bhagavan powiedział, że w ostatnich 500 latach jakby istnienia dharmy nie będzie już mnie, nie będzie, ale pojawię się w formie waszego nauczyciela. Więc Bhagavan Buddha sam w ten sposób o tym mówił. Więc tak to wygląda. Zanim zaczniemy podążać za jakimś guru, musimy sprawdzić, czy guru ma wszystkie właściwości, odpowiednie właściwości. Musimy sprawdzić naszego guru. Nie powinniśmy polegać na jakimkolwiek guru, ale kiedy już zdecydujemy, że to jest nasz guru, to nie powinniśmy tracić wiary, a szczególnie go krytykować, nawet jeżeli zauważymy jakieś małe ułomności w naszym guru, tak to powiedzmy. Teraz to jest tak jak ożenek. Kiedyś to było tak, że kiedyś ludzie małżeństwo jakby się nie rozpadały, tak? Jak się już człowiek ożenił, czy kobieta wyszła za mąż, to już do końca życia. A teraz można być żoną czy mężem przez rok, tak? I później powiedzieć sobie, to ten mąż mi się jednak nie podoba i zmienić tego męża, albo zmienić tą żoną, tą żonę. Z guru tak się nie da. Nawet jeżeli guru nie jest taki doskonały, to powinniśmy szanować go i nadal widzieć go jako Buddę. Mówi się, że jeżeli porzucimy jednego guru, to potem możemy porzucić więcej guru, więc na to trzeba bardzo uważać, bo porzucenie jednego guru oznacza, że złamanie samaja z tym guru i potem możemy nie otrzymać błogosławieństw innych guru, jeżeli jakiegoś poprzedniego guru zdradziliśmy czy porzuciliśmy. Na przykład Gampopa mówił w ten sposób, że sutra to ścieżka, która działa przede wszystkim poprzez wnioskowanie. Tantra to ścieżka, która działa poprzez błogosławieństwa, a Mahamudra to ścieżka, która działa poprzez bezpośrednie doświadczenie. Dlatego w tajemnej mantrze błogosławieństwa są niezwykle ważne. Skąd one płyną? One płyną od naszego guru.
Lama jest zarówno obiektem naszej wiary i oddania, jak i źródłem, z którego błogosławieństwa do nas przychodzą. Podczas gdy możliwe jest, że aby błogosławieństwa się pojawiły się bez lamy, jeśli ktoś łamie samaja, ślubowania samaja z lamą, to sprzeciwia się instrukcjom jakiegoś lamy albo zakłóca umysł lamy i to jakby to zaburza jakby tą więź z lamą i wówczas jest praktycznie niemożliwe, aby pojawiły się jakiekolwiek błogosławieństwa. Ktoś, jeśli chce otrzymać błogosławieństwa Buddów, Idamów i tak dalej, poprzez poleganie na lamie, to najpierw musi rozwinąć całkowicie czystą wiarę w tego lamę. Bez wiary błogosławieństwa nie mogą się pojawić. To tak jakby nie mieć żadnego związku z daną osobą. Z tego powodu mówi się, że gdy uczeń poprosił pewnego mistrza Kadampy o udzielenie błogosławieństw, mistrz najpierw powiedział: proszę, najpierw rozwiń wiarę we mnie. Tak mu poradził wprost. To jest tak jakby błogosławieństwa zawsze były dostępne, ale musimy, ta wiara otwiera drzwi dla tych błogosławieństw, żeby mogły w nas przeniknąć. Więc kiedy uczeń tego mistrza Kadampy poprosił o te błogosławieństwa, to Kadamta powiedział: o, ja mogę cię błogosławić, ale najpierw ty musisz rozwinąć we mnie jakąś wiarę, jakieś oddanie. Ponadto im większa wiara, tym większe błogosławieństwa. Zgodnie z ustną tradycją pana Gampopy, bardzo znaną wśród kadziupów, dla tych z największym oddaniem błogosławieństwa będą największe, a medytacja również będzie najgłębsza. Dla tych ze średnim oddaniem medytacja będzie średnia i błogosławieństwa również będą średnie. Dla tych z najmniejszym oddaniem błogosławieństwa będą mniejsze i medytacja będzie najmniejsza, najpłytsza, można powiedzieć. Więc tak mówił Gampopa. To jest bardzo znane stwierdzenie w szkole kadziu. Myślę, że dobrze tutaj przytoczyć jakiś przykład taki z historii życia naszych lamów. Był taki uczeń Karmapy Deshin Shekpy, który się nazywał Jamyang Chenmo. Więc to jest taki przykład przytoczony. Opisany w uczcie uczonych, w tych biografiach kadziu. Więc ten uczeń Jamyang Chenmo postanowił udać się do Kamu, aby zebrać fundusze na coś. Pomyślał sobie, że tam jest bardzo dużo uczniów Karmapy, więc ja pojadę tam, będę ich uczył i ponieważ ja również pochodzę ze szkoły Kamdzak, prawda? On najprawdopodobniej pochodził z Curpu, czasami mówi się o nim Curpu Jamyang Chenmo, więc być może pochodził z Curpu. Pomyślał sobie, pójdę do Kamu, tam jest bardzo wielu uczniów Karmapów, więc będę mógł zebrać jakieś fundusze. Więc udał się do Kamu i tam spotkał Karmapę, Deshin Shekpę, i kiedy wszedł do namiotu Karmapy, to Karmapa wstał, pokłonił się również temu lamie, usiedli na tym samym poziomie, zjedli coś, napili się, porozmawiali i było bardzo przyjemnie. Ale Karmapa nie przekazał mu żadnej darmy, żadnych nauk. Oczywiście porozmawiali bardzo miło, bardzo rozmawiali również na tematy darmiczne.
Bo Sonam, ten Curpuk Dziamiang Cienmo był bardzo uczony, był bardzo wykształconym człowiekiem, więc mieli o czym rozmawiać. Więc oczywiście tacy bardzo wykształceni ludzie często mają sporo dumy, prawda? Więc w ten sposób ten człowiek spędził miesiąc w otoczeniu Karmapy i cały czas był tak samo traktowany. Po miesiącu, co ten lama zaczął, ten Curpuk Dziamiang Ciemno zaczyna się zastanawiać, no jest bardzo fajnie, bardzo przyjemnie, ale przez cały miesiąc nie otrzymałem ani słowa dharmy, ani słowa właściwej dharmy. Chyba coś jest nie tak. Najprawdopodobniej mam zbyt duże mniemanie o sobie, mam zbyt dużą dumę i on po prostu myślał o dharmie jako o czymś, nie jako dharmie, że dharma dla niego nie była darmą, była pewnym dobrem, o które prosił. Więc w gruncie rzeczy sprowadzało się to do tego, że on nie miał odpowiedniej wiary, odpowiedniego oddania dla Karmapy. Dla niego duchowy przyjaciel to był po prostu przyjaciel, czyli po prostu kumpel, z którym można porozmawiać na różne tematy dharmiczne. I tak był traktowany, i w związku z tym nie był odpowiednim naczyniem na prawdziwą dharmę. Kiedy sobie to wszystko uświadomił, to zaczął się popłakał. I wtedy dopiero pojawiło się w nim autentyczne uczucie wiary i uczucia. I następnego ranka, bardzo wcześnie rano, przyszedł do namiotu, ktoś przyszedł do jego namiotu i zaprosił go do namiotu lamy. I to było już inna sytuacja. Guru siedział na tronie. Nie wstał, jak ten wszedł, nie potraktował go nie zachował się jak jego kumpel, tylko faktycznie pobłogosławił go, dotknął jego głowy dłońmi, faktycznie pobłogosławił go. Przed nim też położony był taki mały dywanik. Lama poprosił go, aby usiadł na tym dywaniku poniżej. I wtedy ten Dziamiang Cienmo zrozumiał, że ktoś, kto prosi o dharmę, ktoś, kto chce otrzymać jakąś dharmę, tak się właśnie powinien zachowywać, tak się powinien czuć. Powinien czuć, że lama, od którego prosi, jest doskonalszy od niego i tak dalej. Opisał później to wszystko w swoim komentarzu, czy też w swoich notatkach i możemy o tym teraz przeczytać. Otrzymał wtedy też bardzo dokładne nauki, które w tym komentarzu zawarł. Więc to były takie dokładne instrukcje. Dlatego wiara jest tak ważna. I też mówi się, że im większa wiara, tym lepiej. I na ten temat o tym mówi inna historia. To jest historia o Padru Dorje Gyalpo, czyli Pamodrukpa, tak? O Pamodrukpa, który miał najpierw innych nauczycieli, zanim spotkał Gompopę, tak? Tymi nauczycielami był był Geshe Shank Sumtokpa. Gampopa był bardzo znanym nauczycielem w Tybecie w owym czasie i
I Gampopa bardzo chciał go spotkać i zaczął rozmawiać o tym ze swoim nauczycielem, ówczesnym Geshe Shangiem. I Geshe powiedział mu, wiesz co, ja też chciałbym go zobaczyć, chodźmy razem. Może razem pójdziemy, udamy się na spotkanie do Gampopy, więc razem udali się do Takla Gampo. Geshe Shang był bardzo bogaty, więc miał bardzo wiele różnych darów, które mógł ofiarować Gampopie. Więc kiedy już dotarli do klasztoru Gampopy, to okazało się, że Gampopa nie czuł się najlepiej i przez 40 dni musieli czekać, aż spotkają, faktycznie będą mieli audiencję u Gampopy. I niedaleko budowana była stupa. I tam Pamo Drukpa, on nie był bogaty, nie miał żadnych darów, ale w czasie tego, w czasie tych 40 dni oczekiwań, Pamo Drukpa pomagał w budowie tej stupy, czyli nosił różne tam ziemię, budulce, materiały budowlane, tak, do tej stupy. I później, kiedy obaj już mieli audiencję u Gampopy, to ten Geshe Shang ofiarował mu te wszystkie cenne dary, natomiast Pamo Drukpa pomyślał, ja nie mam żadnych darów, nie dostanę żadnej darmy, prawda? Najprawdopodobniej to jest jakiś błąd. Był bardzo taki nieśmiały, siedział skulony, nie miał nic do powiedzenia, bo nie miał żadnych darów. Pomyślał sobie, przyjdę później, kiedy może kiedyś otrzymam jakąś darmę, otrzymam jakieś nauki. Gampopa wtedy nic nie powiedział. Natomiast ten Geshe Shang miał takie wspaniałe dary, miał taki wielki turkus. Niektórzy ludzie mówili, że to był taki turkus wielki jak gołąb, taki wielki turkus jak gołąb. Dodatkowo ofiarował różne jedwabie, brokaty i tak dalej. Więc rozmawiali przez chwilę z Gampopą razem. Znaczy ten Pamo Drukpa po swojej audiencji był bardzo taki zasmucony, że nie dostał żadnych nauk i tak dalej. Natomiast Geshe Shang podarował te wszystkie dary, był w dobrej myśli. Później na koniec tej jego, rozumiem, wspólnej jednak audiencji, Gampopa powiedział, przyjdźcie jutro na śniadanie. I przyszli jutro na śniadanie, to okazało się, że służący Gampopy dał im trochę takiego jedzenia, które zostało z posiłku Gampopy, ze śniadania Gampopy. I Pamo Drukpa pomyślał sobie, jakie to jest wspaniałe, jakie to jest uprzejmie ze strony tego lamy i również ze strony tego asystenta, że możemy zjeść takie wspaniałe śniadanie. I później, kiedy już wracali do siebie, do swojego namiotu, rozmawiali ze sobą Pamo Drukpa i Geshe Shang. Pamo Drukpa spytał, jak wrażenia, jakie masz wrażenia, co myślisz o tym lamie Gampopie? Natomiast Geshe Shang powiedział, no to jest bardzo wykształcony i pełen zasług człowiek, jak najbardziej. Natomiast Pamo Drukpa powiedział, o nie, dla mnie to tak nie było. Ja faktycznie widziałem prawdziwego Buddę.
선이 제야와 디니 모델이 봐 파모주바 베스 라만 제야 베 뉴든 제야 근데바 디니 모델 베스 스무 먹어보지 다남 가들 랑게 남 Pamodrukpa, 가들 다남 랑게 삼삼 Pamodrukpa nie mógł się doczekać następnego spotkania z Gampopą. 디 쇼베 때는 아부 Cały, 주주다 to jest, 공베 nie mógł spać, 심심쿠로 kiedy jakby 나무 심심이야 bo z nadzieją, że na drugi dzień znowu spotka Gampopę, znowu zobaczy Gampopa. I faktycznie okazało się, że mogą znowu zobaczyć Gampopę na drugi dzień. I oczywiście Pamodrukpa wstał bardzo wcześnie rano, praktycznie nie mógł spać, ale tego Geshe nie mógł dobudzić. Ale Geshe Shank jakby nie miał ochoty wstawać. I to później, jak już dotarli do Gampopy ponownie, to Geshe dostał jakąś herbatę, która mu nie smakowała. Był ogólnie niezadowolony, że musiał wstać tak wcześnie i że dostali taką kiepską herbatę. Natomiast Pamodrukpa był przeszczęśliwy, że znowu może zostawić Gampopę. O niczym innym nie myślał. Więc to jest historia ich jakby tych pierwszych spotkań z Gampopą i co się stało? Później Pamodrukpa stał się jednym z głównych uczniów Gampopy, który miał którego aktywność była taka największa, najszersza. Natomiast Geshe Shank był uczniem Pamodrukpy, stał się w końcu uczniem Pamodrukpy. A jego aktywność wcale nie była jakaś nadzwyczajna. Inny przykład. Mówi o tym, że jak bo mówi się tam tak, że jak nasze urzeczywistnienie wzrasta, to nasze czyste widzenie naszego lamy również wzrasta. Na przykład jest taka historia, o tym mówił Jetsun Milarepa do Gampopy, kiedy Gampopa przebywał z Milarepą, to oczywiście Gampopa miał bardzo wielką wiarę dla Milarety. Ale jednak kiedy Gampopa już opuszczał Milarepę, to Milarepa powiedział mu, że jeszcze doświadczysz urzeczywistnienia dużo głębszego, dużo wspanialszego niż masz teraz. I wtedy zobaczysz tego starego człowieka, czyli mnie, jako prawdziwego Buddę. I tak się faktycznie stało. Później Gampopa praktykował w Okla i w innych miejscach. Naprawdę urzeczywistnił naturę umysłu i naprawdę zobaczył, że Jetsun Milarepa był Buddą. Wcześniej myślał o nim jako o wielkim Mahasidzie. Tak? Ale wtedy, kiedy ujrzał Dharmakaję, faktycznie ujrzał sam Dharmakaję umysłu, to zobaczył, że jego nauczyciel również był Dharmakają, również był Buddą. Na przykład Sampa Gyare myślał o swoim guru, że on jest najprawdopodobniej na 10. poziomie bodhisattwy. Miał bardzo dużą wiarę i oddanie do tego lamy, do tego nauczyciela.
Ale guru, który faktycznie wskazuje nam naturę umysłów, pokazuje nam, że naszą prawdziwą naturę, to w zasadzie nie ma większego daru, nie ma większego nauczyciela. Więc myślenie, że guru jest na 10. poziomie bodhisattwy jest okej. Ale to nie jest takie autentyczne oddanie. Dopiero kiedy widzimy guru jako prawdziwego Buddy, to jest prawdziwe oddanie. Więc dla nas, zwyczajnych istot, z powodu naszych splamień, z powodu naszej, nie wiem, złej karmy, to nie jesteśmy w stanie widzieć, naszego lamy jako tak to nawet to jest bardzo trudno nawet widzieć w kimś autentycznego guru, a to, że ten autentyczny guru jest autentycznym Buddą, to jest jakby jeszcze dalszy poziom, jeszcze głębszy poziom wiary i oddania. Więc jak mamy za innym razem, tu jest taka historia Adromtompy, który był głównym uczniem Atishi, i on w pewnym momencie spytał się Atishi, w Tybecie jest wielu, którzy praktykują medytację, ale nie ma nikogo, kto zyskałby jakby wyższe właściwości, doskonałe właściwości. Natomiast Atisha odpowiedział, wszystkie właściwości Mahajany, które się rozwija, duże lub małe, powstają dzięki guru, a wy Tybetańczycy myślicie guru tylko jako o zwykłej, zwyczajnej istocie, więc jak mogą się te właściwości pojawić? Inni guru w przeszłości, inni mistrzowie przyszłości również mówili, że jeśli brakuje nam jakby oddania dla guru, to nie otrzymamy żadnych błogosławieństw. Musimy rozwijać to oddanie. Musimy faktycznie myśleć o guru jako o Buddzie. Wtedy obdarzy on nam nas odpowiednimi błogosławieństwem, odpowiednim siddhi, odpowiednim i na przykład Potoła nauczał, że powinniśmy podążać za guru i myśleć, że jest Buddą i że to się nie stanie, jeśli będzie tylko zmyślone, jeżeli będziemy tylko udawać. Takie widzenie guru jako Buddy musi być autentyczne. Nie możemy tego udawać. Ogólnie rzecz biorąc, istnieje wiele dowodów, na przykład w różnych pismach, cytatów, jakby takich różnych rozwodów logicznych, że guru jest tym samym, co Buddowie, że guru jest prawdziwym Buddą. Ale jeżeli w to nie wierzymy, bez względu na to, ile dowodów zostanie nam przedstawionych, nie ma z tego wielu korzyści. Dlatego uważam, że ważne jest rozważenie, kiedy mówimy, że guru jest tożsamy z Buddą, jest jak Budda, to jak Budda może być guru? Przepraszam, że ogólnie rzecz biorąc, każda osoba ma własne wyobrażenie o tym, jaka jest ta doskonała osoba, doskonałe zachowanie, jaka powinna być ta osoba, która wyczerpała oczyściła wszystkie splamienia i rozwinęła wszystkie właściwości. Niektórzy ludzie mają tylko kilka potrzeb i pragnień, a niektórzy mają bardzo skomplikowane potrzeby i pragnienia.
Więc kiedy mówimy, że ktoś jest, kiedy mówimy, że ktoś ma być taki sam jak Buddha, to często wydaje nam się, że to, nie wiem, posąg dziołów do nas przyjdzie, tak? Albo że jakiś Bóg zejdzie z nieba. I że to musi być coś takiego, bo Buddha jest takim niesamowitym, niezwykłą osobą. Ale pamiętajmy, że Buddha był historyczną postacią, która żyła 2,5 tysiąca lat temu. Urodził się z łona matki. Musiał uczyć się, zaczynając od alfabetu, musiał jeść, musiał chodzić do łazienki, musiał w nocy spać, czasami chorował, potem zestarzał się i zmarł. Zanim się urodził, spędził 9 miesięcy w łonie matki, dokładnie tak jak my. Więc pod wieloma względami nie różnił się kompletnie od innych ludzi. Różniło go tylko to, że przebudził się do stanu Buddy, że osiągnął przebudzenie, osiągnął oświecenie. Ale poza tym czuł przyjemność, czuł chłód, czuł gorąco i tak dalej. Był jednocześnie człowiekiem. Kiedy mówimy Buddha, to nie jest tak, że nagle wyrosły mu 3 twarze, że 6 rąk i tak dalej, tak jak widzimy na niektórych tankach, niektóre postacie i damy, albo że nagle czasami na Buddowie prezentowali z takim trzecim okiem, prawda? Ale to nie było tak, że Buddzie nagle tu wyrosło trzecie oko. Fizyczne oko. To nie jest tak, że jak staniemy się Buddą, to tutaj będziemy mieli 3 oczu. Buddha rozumiał, czym jest ścieżka, osiągnął cel tej części, osiągnął ostateczne szczęście i potrafił przekazać to innym, bez żadnych błędów. Krótko mówiąc, najważniejsze jest to, że poziom doświadczenia i urzeczywistnienia w jego umyśle był tak wysoki, że nazywamy go dzisiaj Buddą. Ale nie chodzi o to, że przestał być człowiekiem i stał się jakimś Bogiem albo nad człowiekiem. Tak więc nastąpiła zmiana w jego wewnętrznych cechach, a jego zewnętrzna forma bycia człowiekiem się nie zmieniła. Można więc powiedzieć, że gdybyśmy spojrzeli tylko na zewnętrzną formę Buddy, trudno byłoby nam odróżnić, powiedzieć, czy to jest Buddha, czy nie. Gdybyśmy w przyszłości mogli zbudować maszynę czasu, tak, i gdybyśmy mogli cofnąć się w czasie do czasów Buddy, sami, bez niczego wsparcia i wrócilibyśmy do czasów Buddy i zaczęlibyśmy szukać Buddy, gdzie tam, żeby go spotkać. I wiedzielibyśmy o tym, że Buddha przebudził się pod drzewem Bodhi, że siedział pod drzewem Bodhi i tam osiągnął przebudzenie. Więc sami zaczęlibyśmy szukać tego Buddy. I myślę, że nie byłoby nam łatwo tak go odnaleźć, bo byłoby nam bardzo trudno go rozpoznać, że to jest właśnie że to jest właśnie Buddha. Tak? Nawet gdybyśmy spotkali Buddę, to moglibyśmy go pomylić z kimś innym, ponieważ jego wygląd byłby wyglądem zwykłej osoby. Nawet gdybyśmy go spotkali, to być może nawet nie uwierzylibyśmy, że to jest właśnie Buddha, który właśnie osiągnął przebudzenie pod tym drzewem Bodhi. Dzieje się tak, ponieważ istnieje ogromna przepaść pomiędzy tym, co myślimy, gdy mówimy Buddha, a rzeczywistym Buddą.
Myślimy, że że to jest jakiś nadczłowiek, że to jest jakaś nadzwyczajna osoba. Ponadto w tamtym czasie w Indiach było tak wielu wielkich praktykujących, duchowych osób, którzy siedzieli pod drzewami i medytowali, że myślę, że mielibyśmy trudności z rozróżnieniem, kto pośród nich był prawdziwym Buddą. Szukalibyśmy kogoś, kto promieniowałby światłem, kto miałby złote ciało i tak dalej, i tak dalej. A więc jeśli najpierw zrozumiemy, że Buddha Shakyamuni był osobą, która pojawiła się w ludzkiej formie, myślę, że łatwiej będzie nam zrozumieć, w jaki sposób guru może być, nasz guru obecny może być Buddą. Wtedy w Indiach cały kraj był wypełniony takimi sadhu, takimi medytującymi. I Buddha był jednym z nich, po prostu jednym z takich ludzi, i kiedy zastanowimy się nad tym, to łatwiej jakby zobaczymy, że nasz guru również jest Buddą. Ogólnie rzecz biorąc, gdy mówimy o duchowym przyjacielu lub guru, nie mamy na myśli osoby, która ma zewnętrzny wygląd zwykłego człowieka. Powinniśmy rozumieć to jako kogoś, kto uczy nas czystej dharmy. Więc jakby jego dharma jest w zasadzie ważniejsza niż wygląd. O tym teraz mówimy, tak? Znaczy, że to jest ktoś, to jest tak jak, czyli kiedy na przykład przyjmujemy schronienie w klejnocie Buddy, to jest nasz nauczyciel, ktoś, kto przekazuje nam dharmę, ktoś, kto przekazuje nam nieomylną dharmę. Dlatego nazywamy Buddę Shakyamuniego naszym nauczycielem. To on po raz pierwszy, jako pierwszy ukazał nam ścieżkę. I tym właśnie ukazującym ścieżkę jest nasz guru. Jeśli guru jest autentyczny, naucza on również nieomylnej ścieżki, autentycznej ścieżki, tak jak Buddha. Dla nas indywidualnie guru wykonuje aktywność Buddy, w szczególności jeżeli guru ma linię, jeżeli dharma, której naucza, była przekazywana od jednego guru do drugiego od czasów Buddy Shakyamuniego, a wiele innych istot praktykowało ją, dopóki nie została przekazana naszemu własnemu guru. Tak więc wtedy nie ma zupełnie już różnicy pomiędzy otrzymywaniem nauk dharmy od naszego własnego guru, a od Buddy. Jeśli rozważymy te powody, nie będzie aroganckim stwierdzenie, że wszyscy nauczyciele, którzy nauczają swoich uczniów czystej dharmy, są jak Buddowie. Lub naprawdę nie jest to dalekie od rzeczywistości. W rzeczywistości myślę, że pasuje do tego, że to stwierdzenie pasuje do tego do prawdy, to pasuje do tego, jak rzeczy naprawdę się mają. Skoro zaś zamiast brać za przykład duchowego przyjaciela tę właśnie osobę, która wydaje się być zwyczajną, nowoczesną osobą, tę osobę, która nauczając nas czystej dharmy wznosi nas na wyższy poziom i która wyczerpała wszystkie wady, uczyściła wszystkie splamienia, udoskonaliła wszystkie właściwości. Należy przyjąć, że taki duchowy przyjaciel jest Buddą. Nie z powodu jego zewnętrznych cech, tylko z powodu wewnętrznych cech. Ludzie, którzy pragną dharmy, Vajratara na przykład mówił o tym w jednym z tekstów, o tym czytamy, że w przyszłości, w czasie degeneracji pojawił się w formie mistrza. Ludzie w przyszłości nie będą w stanie mnie spotkać, ale spotkają mnie w formie swojego nauczyciela. Sam Vajratara o tym mówił.
Nie ma potrzeby myśleć w tym zdegenerowanym czasie, że ktoś, kto chce praktykować dharmę, nie spotkał mnie, więc stracił okazję, aby otrzymać nauki dharmy. 상하 계절에 마도 낭받지단 티버 티우몬로 용서 잡이 계절에 말했어. 삼나 대대뭐 말했어. 대래 앞에 수행지 니에 가르쳐야였으나 빼난 뉴어 슝담배. Jest tutaj jeszcze jeden przykład z Vinai. Jeśli uważasz, że postrzeganie guru jako Buddy jest omawiane w sekretnej mantrze i nie jest znane w buddyzmie jako całości, ani w powszechnych środkach przekazu, to nie jest to prawdą. W Vinaya mówi się, ci, którzy się z nimi stowarzyszają, powinni zachować koncepcję myślenia, że Kempo jest nauczycielem, powinni mu służyć, wstawać szybko, chodzić szybko, sprawnie, szanować ich, służyć im. Więc o tym mówią również sekty Vinaya, o tym również mówią sutry. To nie jest jakby koncepcja guru jako takiej doskonałej istoty, to nie jest tylko koncepcja Vajrayany, to nie jest tylko jakby pojęcie, idea, która pojawia się w tajemnej mantrze. Tego rodzaju stwierdzenia znajdujemy i w sutrach Vinai, i w sutrach Mahayany. Sutra 10 Dharm mówi, są więc wolni od zepsucia ciała, mowy i umysłu, więc obudźcie koncepcję opata jako nauczyciela, myślcie o opacie jako swoim nauczycielu i tak dalej, i tak dalej. Jedyna różnica, taka subtelna różnica jest taka, że powinniśmy myśleć, w sutrach mówi się, że powinniśmy myśleć o guru jako Buddzie, a w Vajrayanie mówi się o tym, że powinniśmy go widzieć, postrzegać jako autentycznego, jako prawdziwego Buddę. To jest jakby taka subtelna, ale jedyna różnica tutaj. Więc ważne jest to, bardzo ważne, jak już mówiłem, bardzo ważna jest nasza postawa, nasza wiara i to, jak my postrzegamy Buddę. Nawet gdyby Buddha pojawił się przed nami, to moglibyśmy, to bez wiary nic by nam to nie dało. Nawet za czasów Buddha żył 80 lat i w tym czasie było bardzo wiele osób, które w ogóle nie wzbudziły żadnej wiary w niego. Mało tego, bardzo wielu ludzi go krytykowało. Byli tacy również, którzy próbowali mu zaszkodzić, albo Devadatta próbował go kilka razy zabić, a to był jego rodzony kuzyn. Był po prostu zazdrosny o Buddę i zaczął go nienawidzić i próbował się go pozbyć. Kilkakrotnie. Więc nawet za czasów Buddy, kiedy Buddha żył na tym świecie, były tego rodzaju osoby. Więc ludzie, którzy byli pośród ludzi, których Buddha spotykał, były osoby, które tworzyły z nim dobrą więź, były osoby, które tworzyły z nim złą więź, albo były osoby, które nie tworzyły z nim żadnej więzi. To wszystko było obecne za czasów Buddy. Dlatego nasza wiara, nasza postawa, nasze wewnętrzne nastawienie do Buddy jest niezwykle ważne, bo od niego również ta więź zależy. Czasami nasza wiara jest ważniejsza od właściwości naszego guru. Jest taka historia. Dawno temu było dwoje osób, były dwie osoby, które chciały pójść, okrążyć Sari, taki bardzo ważne jakieś takie święte miejsce, Sari. I w tym czasie stara kobieta usłyszała o tym i zaczęła ich pytać, naprawdę udajecie się do Sari i idziecie tam? Faktycznie?
I oni odpowiedzieli, że tak, że oczywiście, że tam się udajemy. No to na co stara kobieta dała im campę, dużo capy, różne i opowiedziała, weźcie to, udalcie się do Cari i tam do Dampecieri i przynieście mi jakiś święty kamyczek na przykład z tego miejsca, jakieś świętą rzecz z tego miejsca, żebym mogła słyszałam, że Cari to jest w zasadzie Mandala Chakrasamvary, więc nawet jeden kamyczek mi pomoże, pomoże mojej praktyce. Więc te dwie osoby udały się do Cari i wracając dopiero przypomniało im się, że mieli przynieść ten święty kamyczek z tego miejsca dla tej starej kobiety. Więc co zrobili? Wzięli jakiś mały kamyczek, który leżał na drodze. Ta starsza kobieta czekała na nich, wyczekiwała i kiedy zobaczyli ją z daleka, właśnie zrobiło im się smutno, że zapomnieli o tym kamyczku dla niej, więc pomyśleli, co zrobić. No to znaleźli jakiś mały czarny kamyczek, owinęli go w katak, włożyli do ciuby i udawali, że przywieźli go z Cari. Ta stara kobieta oczywiście przywitała ich, kiedy wrócili, spytała się, jak było i czy przywieźli coś dla niej. Pewnie przywieźliście mi jakiś kamyk. Oni oczywiście, że tak. Szukaliśmy go wszędzie, żeby przywieźć taki najwspanialszy, najświętszy, jaki dało się znaleźć. I podarowali im to jest kamyk z Najświętszej Góry w Cari. Więc ta stara kobieta oczywiście bardzo się ucieszyła. Nawet teraz jest bardzo wiele takich bardzo naiwnych, starszych kobiet, prawda? Nawet w dzisiejszych czasach. I to była taka naiwna, starsza pani, która wierzyła we wszystko, co się jej powie. Więc wzięła ten kamik, włożyła do swojego ołtarzyka, w małej takim ołtarzyku, składała dary i i z herbaty i inne przed tym kamyczkiem i kłaniała się mu i modliła się i tak dalej. Aż w końcu na tym kamyczku spontanicznie pojawiła się Vajravarahi, Dorjapamo. Oczywiście oczywiście ta skała nie była święta, ale wiara i oddanie tej kobiety była bardzo wielka. I jak stara kobieta umarła, to podobno od razu udała się do Keczari, do czystej krainy Dakin. Więc nasza wiara często jest ważniejsza. Nasze zaufanie musi być czyste i stabilne i niesplamione. Dzisiaj bardzo często się zdarza, że ludzie znajdują takich fałszywych guru. I bardzo często wynika to z tego, że oni nie mają czystej motywacji, sami nie mają czystej motywacji, więc spotykają nieczystych guru. Często mówi się, że guru jest dla ucznia jak jest jego lustrem.
czyli guru jakby spełnia, czy też guru spełnia oczekiwania danego ucznia, tak? Czyli niektórzy mają guru, którzy są przystojni, którzy są bogaci, niektórzy szukają takich, którzy są wykształceni, a niektórzy potrzebują takiego guru, który będzie cały czas zwracał na niego uwagę, cały czas ich pozdrawiał, który będzie go traktował jak własne dziecko i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest odzwierciedlenie naszych wewnętrznych oczekiwań, tego, czego potrzebujemy, tego, czego oczekujemy, tego, czego potrzebujemy, więc znajdujemy takiego guru, jakiego chcemy. Milarepa, weźmy Milarepa, on zabił wiele osób swoją magią i w którymś momencie się przestraszył i powiedział, na pewno trafię do piekła. Muszę znaleźć takiego guru, który udzieli mi takich instrukcji, żebym mógł tego uniknąć, żebym mógł osiągnąć stan Buddy w tym życiu, inaczej już po mnie. Więc on na nic innego nie zważał. Milarepa szukał guru, który to mu dokładnie da. Nic innego się nie liczyło. Żadne inne cechy tego lamy się nie liczyły. Liczyło się to tylko, czy ma takie instrukcje, czy ma takie nauki, czy nie. Więc bardzo ważne jest to, jakie mamy intencje, jakie mamy motywacje, z jakimi intencjami szukamy swojego guru. Poza tym, jeżeli mamy taką czystą motywację, to istnieje bardzo większe prawdopodobieństwo, że znajdziemy odpowiedniego guru dla siebie. Gdybyśmy spotkali Marpę, to mało kto z nas powiedziałby, że to jest autentycznie guru. Większość z nas powiedziałaby, że to jakiś przestępca, który wykorzystuje ludzi i trzeba posłać prawników, policję i zamknąć go do więzienia. Dzisiaj wszyscy krytykują bardzo wielu lamów. Nawet jakby jest wiele pozwów sądowych i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że z takim nastawieniem Marpę Locały z pewnością posłalibyśmy do sądu i chcieli zamknąć do więzienia. Myślę, że na tym dzisiaj skończymy.